السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Бусалба сага гӀулакхаш, цу бусалба саго хьадеш долаш дола хӀама, из мишта да, цунах хьабоалаш бола пайда мишта ба, белгалдоаккхаргда вай. Элчано аьнна хьадис да, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: «عرضت علي أعمال أمتي», йоах Элчано. Са уммата Ӏамал шийна гучайоаккх, йоах Элчано. Са уммато хьаяь Ӏамал шийна гучайоаккх. «حسنها», дикадар гучадоаккх шийна. «وسيئها», водар гучадоаккх шийна. ТӀаккха вай хьадаь долаш дола дикадар пайхамара дӀаховш да шоана, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Вай хьадаь долаш дола водар пайхамара дӀаховш да. Дала лорадолда вай цунах. «فوجدت في محاسن أعمالها», йоах пайхамара. Ший уммата дика Ӏамалашкахь, дика хӀамашкахь корадир шийна: «الأذى يماط عن الطريق», наькъа тӀа уллаш йолаш йола бӀеха хӀама, кхера бале, къацхала дале, нувх яле, из бусалба саго, ший умматах волаш вола саго дӀаяьккхача, из дика я аьнна дӀаязъеш, цунна духьал Дала маьл луш корадир шийна, йоах. Дикача хӀамах из долаш корадир шийна. ТӀаккха иштта наькъа тӀара бӀеха хӀама вай дӀаяьккхар, нагахьа санна наькъа тӀа къацхала дале, нувх яле, никъ цӀенбар, ший коа наӀарде цӀенъяр, из дика хӀама дича кхыметтел, пайхамара вай дика хӀама гучадоаккхаш, пайхамара дика хеташ хӀамах из долга белгало я вайна цу хьадисагахь. «ووجدت في مساوي أعمالها النخامة تكون في المسجد لا تدفع». Маьждиге уллаш йолаш йола бӀеха хӀама, моллагӀа Ӏокхесса бӀеха, нувх яле, маьждиге йолаш йола хӀама, из Ӏокхессар, цу маьждига бӀехдар, из вонах долаш корадир шийна, йоах. ТӀаккха моллагӀа шийна маьждиге корадаь долаш дола бӀеха хӀама дӀадаккхар. Цхьацца саго ший дегӀацара мӀара яьккха яле, нувх яле, маьждиге Ӏо ца кхессар. Ше араваьнна дӀаводаш хилча, тхьовра вай боккхийча наьха чӀоагӀа хоза оамал яр-кх, боккхий, цхьаккха воккха саг наькъа тӀа кхера уллаш хилча тӀехьавалацар, кхера дӀаюстар боаккхар. Наькъа тӀа уллаш йолаш йола хӀама хьаийце, дӀаюстар йоаккхар цар, бераг дӀаяккха оалар. Тахан ше дӀай-хьай водача метте моллагӀа хӀама бӀаргадайча, из дӀадаккхар моттиг яр, Дала вайна маьл луш да, Элчано из хӀама вайгара дӀагучадоалаш да. عن أبي برزة дийцад, رضي الله عنه، قال, цо аьлар: قلت, аз аьлар: يا نبي الله, хӀай Даьла пайхамар, إني لا أدري, хац сона, نفسي, сай дегӀ, تمضي أو أبقى بعدك, хьол тӀехьагӀа се вахаргва, е хьол тӀехьагӀа, хьол хьалхагӀа се лергва, хац сона, аьнна, пайхамарга хаьттар аз. فزودني شيئا ينفعني الله به. Сона кхача бе, я РасулаллахӀ, аьлар аз, йоах, пайхамарга. Сона хьехам бе сона, яхар, кхача бе яхар, хьехам бе яха маӀан да цун. Дала сона Ӏа беча хьехамаца аз хӀама хьадича, Дала сона пайда бергболаш бола, из хьехам бе сона. ХӀай пайхамар, Даьла пайхамар, хьол тӀехьа се вахаргва, е хьол хьалха се варгва хац сона, Дала сайна пайда бергболаш дола хӀама Ӏа сайна Ӏомадар дезар сона, аьнна. Элчано аьлар, йоах: افعل كذا، افعل كذا, аьнна, цхьацца цунна дика хӀамаш белгалдаьхар цо. وأمط الأذى عن الطريق, тӀехьара Ӏотехар фу дар пайхамара? Наькъа тӀа уллаш долаш дола бӀеха хӀама хьайна бӀаргадайча, дӀадаккхалахь, аьлар пайхамара. Дала цунах пайда бергба хьона. Дала цунах пайда бергба хьона. ТӀаккха тахан саго цхьацца наӀарга хӀамаш Ӏооттаю наха новкъа йолаш, даар яхе, коара нувхаш Ӏокхувс. Нагахьа санна цӀа ков-карт деш воале, еррига кирпишкаш, гӀумарч, лоалахошта зе деш, из йисте валлалца шера из воале, кхаь шера из воале, лоалахошта чӀоагӀа дом, бӀехал хӀамаш готто ю. Боккъал ше деш дола хӀама ший коа дӀачувоалаш, дӀахьулдеш, кӀезиг-кӀезига ший кхоачам хила, ший болх хьа а беш, лоалахошта наха шийгара зе даргдоацаш йола оагӀув лораеш я шоана вай. ЦӀаькханахьа а доагӀа, цӀаькха риваятагахь: يا نبي الله علمني شيئا أنتفع به. ХӀама Ӏомаде сона, аз цу хӀаманца пайда эцаргбола хӀама Ӏомаде сона, аьлар пайхамарга цхьан къонахчо. Элчано аьлар аьнна доагӀа: اعزل الأذى عن طريق المسلمين. Бусалба нах лелаш болча наькъа тӀара цу наха зе деш дола хӀама, царна новкъа долаш дола хӀама дӀадаккха. Цудухьа наькъа тӀа наха зе доаллаш дола хӀама, нувх яле, е Ӏооттаяь латташ машен яле, йоккха машен тӀа вагӀаш хийла саг хул, наьха наӀара тӀа из машен Ӏоувтташ, чӀоагӀа наха зе деш. Иштта цунах лораварца, стройкаш воале, ший коара араяьккха нувх яле, моллагӀа шийгара лоалахошта, наха зе дӀадаргдолча хӀамах лоравалар да-кх из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «أمرك بالمعروف», дика долча хӀаманца амар дар, «ونهيك عن المنكر», воча хӀамах Ӏа нахьи дар, «صلاة», ламаз да хьона из. «وحملك على الضعيف», ийша волаш вола сага Ӏа цунна гӀо дар, «صلاة», ламаз дар мо маьл ба хьона из. «وإنحاؤك القذر عن الطريق», наькъа тӀара бӀеха хӀама Ӏа дӀаяьккхар, «صلاة», ламаз дар мо маьл ба хьона из. «وكل خطوة تخطوها إلى الصلاة», маьждиге дӀаухаш Ӏа Ӏолувзаш бола хӀара ког ламаз маьл ба хьона, аьлар цо. ХӀара ког. ТӀаккха дийнахьа пхе ламаза маьждиге ухаш болча наха Дала дер мел доккха дика да из. Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: «ليس من نفس ابن آدم إلا عليها صدقة في كل يوم طلعت فيه الشمس». Малх хьакхийттача дийнахьа цхьа ди дац-кх бусалба наха тӀехьа сагӀа долаш мара, цар сагӀа дӀадалар, из сагӀанца из болх цар лелабар царна тӀехьа долаш мара аьнна, цунах царна маьл кхоачаш мара аьнна, Элчано белгалдаьккхар йоах. قيل, аьлар йоах: «يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, من أين لنا صدقة نتصدق بها?» ХӀара дийнахьа сагӀийна хӀама дӀатела, мичара дахьаргда оаха из сагӀа? فقال, Элчано аьлар: «إن أبواب الخير», дикан наӀараш, «لكثيرة», дукха я шоана. «التسبيح», Ӏа тасбихь яккхар, «والتحميد», Ӏа «الحمد لله» алар, «والتكبير», Ӏа «الله أكبر» алар, «والتهليل», Ӏа «لا إله إلا الله» алар, «والأمر بالمعروف», дикадар хьаде алар, «والنهي عن المنكر», вочох нахьи дар ма де алар, «وتميط الأذى عن الطريق», наькъа тӀара наха новкъа йолаш йола хӀама дӀаяккхар, «وتسمع الأصم», къора волаш вола сага дӀахазийтар, «وتهدي الأعمى», хӀама бӀарга ца гуш вола сага Ӏа никъ нийсбаь дӀахьехар, из дӀатӀехьаваккхар. Иштта моллагӀа хьашт долаш вола саг ший хьашта тӀехьа Ӏа тӀанийсвер. Да саго саг хаьттача, мича вах, мича ваха веза аьлча, из дӀаалар, уж дерригаш сагӀаш да шоана, аьлар пайхамаро. Цудухьа хьал моллагӀа царех вай хӀама хьадича, вайна сагӀа далаш миссел Дала маьл хьатӀаухийташ, Дала иззал совдоах вай. Цудухьа тасбихь яккха, Даьла хьоахавар хилийта. МоллагӀа ший араваьнна, ший юхе лоалахошта, нагахьа санна новкъа хургдолаш дола хӀама дӀа а даккха. Уж Дала вайна маьл луш дола дика хӀамаш да уж, цу хӀамашкахьа совдовла деза вай. Анаса дийцад, бин Малик ва, رضي الله عنه, قال, цо аьлар: «كانت شجرة», цхьа гаьна яр ягӀаш, «تؤذي الناس», наха зе деш. Наькъа Ӏайха лелаш болча наха зе деш. «فأتاها رجل», цхьа къонах хьа а вена, «فعزلها», дӀаяьккхар из, «عن طريق الناس», нах лелаш наькъа тӀара, хӀана аьлча наха цо зе денна. Вешта саготале, бегашта, гаьнаш кагъе бокъо енна яц. Вешта наха дӀалела хала долаш наькъа тӀа ягӀаш йола гаьна дӀаяьккхар цо. فقال نبي الله, пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: «ولقد رأيته يتقلب في ظلها في الجنة». Из къонах бӀаргавайра сона, аьлар пайхамаро. Цо из наха новкъа йоландаь дӀаяьккхар бахьанца, из гаьна ялсмален чухьа а йолаш, цу гаьна Ӏин кӀал кӀалтӀа а воалаш, салоӀаш волаш, из къонах ялсмале чу бӀаргавайра сона, аьнна. Хьал иззал дика да наха дика хетар дар. Наха шийгара дӀакхоачаргдола дика хӀама гучадаккхар. عن أبي هريرة, дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, عن النبي صلى الله عليه وسلم: «بينما رجل يمشي بطريق», цхьа къонах наькъа тӀа ӀовоагӀаш вар цхьа къонах, «ووجد غصن شوكة فأخره». Цхьа къасхалаш долаш йола гаьна яр наькъа тӀа уллаш. Из гаьна дӀаяьккхар цо, къасхале гаьна наькъа тӀара. Наха новкъа хургйоацаш, наха къасхала гӀоргдоацаш. «فشكر الله له وغفر الله له». Цо из дар бахьанца, цо деш дикан духьал Дала гешт дир цунна мел деш къиношта, йоах. Хьал цун къиношта Дала гешт дир цунна, аьнна да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من رفع حجرا», наькъа тӀара кхера хьалъайбаь саг, «من الطريق كتبت له حسنة», Дала дика язду цунна, йоах. «ومن كانت له حسنة», Дала къоабалдаь цхьа дика яздаь саг, цхьа дика яздаь саг, دخل الجنة, ялсмале вахав из. Хьал цхьа дика цунна Дала къоабалдаь, цунна хьаде вӀаштӀехьадаьлча, Дала ялсмале вохийт из. Наькъа дар хьаийца кхера Даьла духьа цо дӀабаьккхача, Дала дика дӀаязду цунна, йоах. Хьал Дала вайх бер мел боккха къахетам ба. Иштта бӀаьсти йола ха я вайна, тахан вай коа-наӀар тӀа цӀенйо, дахача метте, кашамашка а, массане а кулг тохаш моттигаш цӀенъеш йола ха я ер. Цудухьа вай моттиг цӀенъяр, ший коа-наӀар тӀа цӀенъеш саго, тахан вай хоза, вай къамах йоаллаш хоза оамал я вайцига, чӀоагӀа хоза сагӀа лур доал вайх, мовлад бетта мовлад дешар доал, хоза мохк тӀа а бийхе, дукха кегий нах ба вайна юкъе сагӀа луш, дукха Даьла хьоахавайташ. Уж хӀамаш кхы а совдаха деза вай, амма бакъда, е мо долаш дола хӀама вайна кӀезига хете а, Дала доккха дика духьал хьа а луш, Дала маьл луш дола хӀамаш да. Ший наӀар тӀа цӀенъяь яле, валлахӀи, хӀама дергдац. ЭгӀа лоалахочун наӀар нагахьа санна аьттув бале, кулг тоха. Хьай наӀар тӀа Ӏайха гаьна дӀайийна яле, лоалахочоа дика хете, цун наӀар тӀа е. КӀалвиса саг вахе нагахьа санна, гаргара саг, цӀа деш воалле, новкъостал де, из а сагӀа да, из а маьл ба. Нагахьа санна воккха саг, гаргара саг, таро йоацаш саг воацаш, цхьаккха саг ма вий вай, гаргара саг вале, хий чудалар, йоацачун свет тоаяр, цӀа тоадер, ков тоадер, уж мо долаш дола хӀамаш а Дала вайна маьл луш, вайна маьл совбоаккхаш тахан, дукха вайна юкъе кегийча наха Дала дика даь, таронгахьа паргӀатонаш еннай, Дала шортта рузкъангахьа паргӀато еннача наха ший закатах лоархӀаш, вешта сагӀийна лоархӀаш, уж мо йола моттигаш. Ше вахача, ший лоалахо вале а, ший юрт дале а, дика хӀама хьадер. Наха дӀаотта, Ӏинкал дӀаотта моттиг тоаяр дале а, маьждиг тоадер дале а, хий чудалар дале а, наькъа тӀа кӀоагаш доахкаш бийха никъ латте никъ тоабар дале а, уж мо долаш дола хӀамаш санна Дала вайна къематдийнахьа доккха дикаш дӀа а яздергдолаш, вай даькъала хургдолаш дола хӀамаш да уж. Сом дӀабер, Элчано ма йоахий, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: «فلا يغرس المسلم غرسا فيأكل منه إنسان ولا دابة ولا طير إلا كان له صدقة إلى يوم القيامة». Саго хи дӀабохаб ма бац шоана, сом дӀабохаб ма бац шоана, цу сома тӀа хьалата долаш дола хӀама, оалхазаро дуэ, хьайбас дуэ, саго дуэ, цу хӀара хӀаман духьал Дала цунна сагӀа дӀаяздеш мара, маьл дӀаязбеш мара. Из хургда цунна, вӀалла из укх дунен чура дӀавоале, из сом мел болча хана, из къематди хьадаллалца из сом багӀе а, цунах маьл дӀатӀахургба цунна, йоах. «من بنى بنيانا في غير ظلم ولا اعتداء». МоллагӀа хӀама хьалйийгӀа саг, наха пайда эца болаш, наха зулам йоацаш, е цхьа наха новкъарло йоацаш. «أو غرس غرسا», цхьа гаьна дӀайийгӀа саг, «في غير ظلم», наха новкъа йоацаш метте. «ولا اعتداء», цхьа наха, наьха доазон чу ваьнна воацаш, «كان له أجرا جاريا ما انتفع به من خلق الرحمن تبارك وتعالى». Даьла халкъанах моллагӀа долча хӀамано оалхазаро, хьайбас, саго, цунах пайда эцаш мел долча хана, цу цӀенах дале а, хьадаьр маьждиг дале а, маьждигех дале а, дӀабийгӀа сом бале а, сом бале а, цунах пайда эцар мел долча хана, Дала цу сага йоал дӀатӀахутташ мара пайда эцар ма бац цох. Тахан маьждиг хьадеш сага, укх чу къахьийгача наха, кулг техача наха, укх чу наха цу хӀаманца пайда мел эцача хана, ше дер ше ма дий цунна, цул совгӀа кхы а йоал дӀатӀаухаш цунна. Дала совбоахалба уж йоалагахьа, дикача хӀамангахьа. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цхьан къонахчо дувцар пайхамара асхьабах: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول», пайхамаро оалаш хезар шийна, йоах, «بأذني هاتين», укх сай шин лергех пайхамаро ше хьаоалаш хьахезар сона, йоах цо. «من نصب شجرة», цхьа гаьна дӀайийгӀа саг, «فصبر على حفظها», цунна тӀехьа сабар даь саг, из лорадаь саг, из гаьна дӀайийнай аьнна далац из. Хий тоха деза цунна, доал де деза цунна. Из моттиг хьаяь саг, «والقيام عليها حتى تثمر», цу тӀа сом хьахиллалца, из хьайоаккхалца цунна доал даь саг, «كان له في كل شيء يصاب من ثمرها», цу тӀа хьа мел болаш бола сом боарамехь, «صدقة عند الله عز وجل», Веза-Воккха волча Далла гарга сагӀийна хӀама денна сага хулаш бола маьл хургба цунна, аьнна. ТӀаккха тахан вай воаш из сом дӀабер, цунна тӀехьа доал дар, вай дезал Ӏомабар, хьаьнала хӀаман тӀехьа вай дезал вай лорабар, дуккха пайдаш доаккх цунах. ТӀаккха хьаьнала хӀама хьадергдола ший дезалхо Ӏомавар, ялат дӀадерс дале, хьаьнала болх хьаберс дале, бусалба сага важиб да цхьа мехнат Ӏомаяр. Мехнат фуй? Цхьа говзал, цхьа специальность Ӏомаяр. ТӀаккха ше Ӏомае еза цо, ший дезал, дунен чухь ший дезал болаш вахаш вале, ший дезала Ӏомаде деза цо. Гаьна дӀае Ӏомаве, дика хӀама де Ӏомаве, цхьа цо болх бергболаш, шийна хьаьнала рузкъа доаккхаргдолаш дола хӀама Ӏомаде. ТӀаккха уж дезал беркате хургба. Вай дуаш дола хӀаманга хьежжа мара, вай дуаш дола хӀаманга хьежжа мара, вайна Дала луш бола маьл лургбац. Вай кхоачашйола дикале тӀаккха мара вайга кхоачаргьяц. ХӀана аьлча Ӏаш буаш бола кхача, из цӀенбе беза вай. Дала Къуръан тӀа ма йоахий: «كلوا من الطيبات», цӀендар Ӏочуда, «واعملوا صالحا», цӀена Ӏамал хьае. Хьал Дала мишта йоах? ЦӀендар да, тӀаккха цӀена Ӏамал е. Дала мича йоах? ЦӀена Ӏамал е, шоай безам бар дуаргда оаш. Дала йоах: цӀендар да, тӀаккха цӀена Ӏамал е. Цун маӀан фуд? Оаш цӀендар дуэ мара, оаш ер цӀена Ӏамал яц шоана яха маӀан да цун. Ший безам бола наха къоал деш, наьха хьакъ дуаш, наха зулам деш, наьха хӀамаш лечкъаш, со ламазе венав аьнна, цо марха кхоабар аьнна, фу пайда баргба? Цхьаккха пайда баргбац. ХӀана аьлча иман дац. Иман даларе, имано юхавоаккхаргвар из. ТӀаккха иман мишта хила деза? Вайга хьаьнала хӀама хьадайташ хила деза. Даьлах кхерар фуд? Хьо хьарам хӀаман дӀатӀаэттача, хьо шийгахьа шеко йолаш долча хӀаман дӀатӀаэттача, хьо цо юхавоаккхе хьа чура имано, хьогахьа Даьлах кхерар да хьона, йоах. Хьо дӀатӀакхаьчачул тӀехьагӀа бе башха дацар ер-м, ер-м моллагӀа дале мегаш дар аьнна, из бӀарга ма денгехь ахча, цо Ӏехавеш хьо вале, тӀаккха хьогахьа Даьлах кхерар дац, иман ийша да. Вай массавар Даьла къахетамца бусалба ва, амма бакъда массане иман ший-ший беса да. Цхьанне лакхагӀа да, цхьанне лохагӀа да. Цудухьа хӀара саго ший иман лакхдоаккхаш, ший иман тоадеш, ший дезал сом дӀабе Ӏомаве, ший дезалхо хьаьнала хӀама хьаде Ӏомаве, наха новкъарле еш вале, новкъарле ма е ала. Иштта цу хӀамашта санна меттаца новкъарле ма яйта. Ший багенна а сиха ца волташ, дӀахьехаш, гӀийбат ма делахь, юкъе мотт ма хьолахь, во дош ма алалахь, сага халахетар хургдола хӀама ма делахь, хьаьнала хӀама делахь яхаш, цу тӀехьа кхебе беза вай дезал. ТӀаккха хургда вай леладечох беркат хургда, вай ламазаш къоабал хургда, тӀаккха вай дуӀашта Дала жоп дергда. Дала хоза паргӀато яьй вайна, хӀанз вайцига моллагӀа болаш бола сом Ӏа дӀабийча, сом хьалаташ. Ахка ший ханнахьа доагӀаш, бӀаьсти ший ханнахьа йоагӀаш, Ӏа гийре, тӀаккха масса долча оагӀорахьа Дала дика де, цу массарел доккхагӀа долаш дола бусалба де. Хоза вай дӀаоттадича, укх юрта бахараш бусалба нах ба-кх аргдолаш, вай моттигаш цӀена лелае. Шоай таро йолчар мискача наха гӀо де. Операци арахьа дӀабаха безаш дукха нах ба сагӀа деха ухаш. Цхьацца декхар хьарча нах ба, шоай гаргара саг вале, гӀо де. Нагахьа санна шоай Ӏодаккха вӀаштӀехьа дале, декхар Ӏодаккха. Дов юкъе халахетар латташ дале, халахетар дӀадаккха. Нагахьа санна жайнахьа доагӀа саг, ийгӀав ши саг, масала. Хьо харц ва, хьо харц вале а, хӀаьта барт бергба-кх аз укханах Ӏа аьлча, Ӏа из алар бахьанца Дала ялсмален чу цхьа цӀа дохк цунна, йоах пайхамара. Масала, бакъ ва хьо, бакъ волашехьа, юхаваргва-кх со, аз сатохаргда-кх, аз сабар дергда-кх, е дов леладергдац-кх аз, е халахетар леладергдац-кх аз, се бакъ вале аьнна, Ӏа из дитача, пайхамара аьннад, дӀачуваьннача цхьа гӀала йоагӀаргья цунна ялсмален чу. Юкъе цхьа гӀала йоагӀаргья цунна, эггара езагӀа йолча метте кхоалагӀа йола гӀала йоагӀаргья цунна, аьннад. Цудухьа юкъе цхьацца халахетар доацаш саг мича ва, халахетараш дӀадаха, вӀаший къинтӀера довла, хьаьнала рузкъа тӀехьа вай къа а хьега. Дала дикача хӀаман тӀехьа товфикъ лолда вайна.